Faafetai mo le avanoa lau Afioga. Ou te iloa o le a amata atu ia i le tou fonotaga foi lea ananafi ma sui o toeaiina o le EFKS po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, ia po o le a se taatiaga ua i ai le mataupu tau lafoga. O lea na aumai le latou tusi, sa lau foi la i le aso ananafi, faafetai foi i le Taitaifono ia ma toeaiina foi o le Ekalesia. E la taoto taimi nei se i fono le Kapeneta ona ave aloaia lea o se tali tusia. A o se tulaga o talia mai ai le latou. Tulaga la lena, sa ou talanoa la i ai i le aso ananafi ma ou logoina. Tele lava le faitau eseese o au ma le Kapeneta ma mau ia aumai. Ma i le aotelega lava ia, ua tele le lavelave o le mataupu ona ua fua loa te mea e fitoitonu i le Malo. E le o se mataupu faale-Ekalesia. Ia, ae o le a lea na o le pau lava e 35 Ekalesia eseese i Samoa, kerisiano. E 34 e lagolagomaga le Aga le EFKS. Aga le EFKS. E i ai foi le Lamosa Toefuataiga. Ia e lagolagoma uma le lesitala ia latou. Ae na o le EFKS lea e a foi. Ioe, na foi la ua uma ona ou logoa. O le Tulafono ia agai ia tagata taitoatasi, e le mafai ona alu fua le isi e punipuni le isi. A o a la le taimi e faatino ai Tulafono, e faatino teutuaupega le mataupu ua uma. Ia, a lea la e a foi e faatoa matou fono i le aso taeao, ona momoli ai lea o le ave i le faaiuga. Faafetai lau Afioga, o lea na faatoa tagofia e le Kapeneta mataupu taeao. Ia lea foi ua faaalia mai e le Faauluuluga foi o le tatou Ofisa lea o Ao Lafoga po o Tupe Maua, e maea le aso 30, lea la a laasia le tulaga lea, lea la faatino loa le Tulafono lea faapea e i ai le isi auala e mafai ona latou faaaogaina po o le foi le freeze ai assets a faifeau foi ia e le usitaia le Tulafono po o le a le isi. E tele lava mea o auala e faaaoga e latou. Ae a faatino le Tulafono ia faatino lava, ae taatia lava le mataupu lea ia toeaiina ma le Ekalesia. Ia atonu e ave loa le tali ona maua ai lea o se isi suiga. Malo faafetai. O le tatou Tala o le Tupe i le aso, lea e maua atu foi le masina fou lea o le a fai ai le tuufaatasiga o le MOH ma le NHS. Ia lea e i ai le vaega foi lea o le lauga a le Afioga i le Minisita o Tupe, e faapea foi lele o atinae lelei ma taua ia le Malo, ia peitai e i ai le tulaga foi lele e tatau ona tilotilo 3 tausaga faatoa mafai lea ona faatino ia se tuufaatasiga faapea. O le a le. E le o se 3 tausaga. Le uiga o lenei mataupu i le tulaga foi lele le smooth e ana e teething problems. Ae e toe pau lava le mea la ua oo atu ia te au le Ia le faaiuga a le Komisi. Ia, mea na ave i totonu o le Kapeneta ona fai lea se matou iuga pe le 2 po o le 3 vaiaso leaga o lea e fono le Palemene. Ae a i ai la se fautuaga foi lea mai le Komisi ona sui pe faatuai? E le mafai ona sui. E oo lava la ia Iulai le. E oo lava ia Iulai. Iulai, malo faafetai. O le vaega lea o le lea sa faaalia ai foi ia le manatu o nisi o vaega i ka pei lava se tina lea ia Mulipola Anarosa, vaega lea o le Western Union, faapea lea ua foi mai Tutuila. Ia lea ua i ai le manatu o Tutuila foi lea o lea o le a togi lafona ia tatou tagata foi e lafo mai tupe i inei i Samoa. Ia, le mataupu lena, e latou le malo latou i latou fuafuaga. O ka mea e nofo tapena i ai le aufaipisinisi. E le o i ai se malosi o nei. E manatua foi, na pau la le mea o sau tusi ave e logo. E logo latou pe i ai se auala. Ia, e manatua foi o mea faapenei e pule latou. Ae sa faatalanoa i talanoaga foi ia i Taali Toke mataupu lenei. O mea uma e i talanoa i mataupu lea, o le mea lea e faateia. Pei la le popolega lea i ai le tina lea, ne i te i foi ua togi lafoga tupe ia lafo ese atu i inei i Samoa i atunuu mamao. O le popolega lena a le tina, a o lea la ua maua atu le tulaga lea e talanoa. O le O le mea lena, mai lau matau, o le tau sui tupe puipuia. Lona uiga ua le lava tupe mai Amerika, o mea na e pulea le Malo ia tape foi tatou ia foi e lafoga. A o mea na e tatau ona tilotilo foi i ai le Malo ia aua o pisinisi ia e fai i totonu o le Malo, o la e foi le Malo. Ae soona apo tele i ai i lafoga. Ia, ia, ou te lagona la e lava le malosi o le vaega lea aua e pau loa le mea. A mai loa ia toe sii loa i luga le latou foi komisi ina ia tuu loa le lafoga i o tagata e aumai latou. Le tatou fale lea i le fale foi lea le faamasinoga tuai, lea ua i lalo nei o le tatou vaega lea o le SIFA. O le a le Ua uma ona ou faasalalauina muamua, e kalepe uma lava i lalo. O le fale lea la ua ua ai e age, ona toe fau loa la e fau ai tulaga tuai. Ia toe maua le historical. Ae faaaoga mo ua mea ma mea, faaaoga mo mea o alumini, alumini, ua mea. E manatua foi le fale o ai foi o Robert Louis Stevenson, kalepe uma i lalo ae toe fau. I le tulaga lena i luga o le tulaga. Ia, la e oo i vaai atu e pei lava o le fale tuai, o le foliga tuai. A o le mea la la ua pasina atu na malosi. A o le mea la e toe le le iloa pe le iloa foi po o ai uma i sumu ia ia mo mea o a foi uaea. O le mea lena lea e tele ma ma tupu ai ia afi. Faafetai. Ma le ta mataupu mulimuli, le mataupu lea na laga i le aso o le Palemene foi lele le pe ua le talafeagai loa le aumai o faiaoga foi o mission schools i totonu o le payroll a le Malo. A lea ua uma ona ou talanoa ai, o le agaga lena o le Malo e faalelei. Ae faalogologo i tupe, o lau la leaga o lea e lea la ua foi ua tagi mai aoga. E le o malamalama loa le atunuu. O le mea lea e ala ai ona maumau le Malo e fai ni sao o tagata uma nei, e aofia ma faifeau ua leva ona, ua leva ona nofonofo, 56 tausaga o malolo, a, ua lava lea malologa. Ua tatau ona fai so latou sao. Ia, ae a lea e tetee, a, ia ona o fua lea aumai isi mau mau mea foi e tau lalafi ai i le totogi o le lafoga. Ia o isi faifeau e ova ma le afa miliona i le tausaga. O isi faifeau e lipoti mai e tagata ia e 20,000 i le lua vaiaso. E se vaai kilo mea. Ia le pe a faamaoni foi le faatumuina o le O isi e tai 10,000 i le vaiaso. O o faatu 10,000. Ia o tele lava le 2,000, 3,000 i le vaiaso. Aemaise la le tagata i nei Apia. A, ia, ke i tagata faigaluega. A, ia, e ku faatasi totogi o le ao o le Malo ma le Palemia ma Minisita, ma se Minisita e le maua ai. Lau Afioga le tatou polokalame i le vaiaso le peu vavao ai le tatou atunuu. A lea foi la ua faalala mai le sua e se tasi o tamalii sa taua foi le suafa i le tatou polokalame. O le a ou le toe afea le suafa ae sou finagalo foi i lea sua ua faalala mai. Ae manaia. Ia. E atu e atili ai na iloa. Ae manatua foi. Ma ko ou te le faitaua nei mea. Ae ala ona ou taua mea ia, o tou fesili ia e aumai. O le a lou manao? O le mea la ia ou te avatua, o le tali a le Malo le mafatia o tagata e sulufai mai, ona o le anoano o nei mau upu le mafaufau e fai ia e latou. O le uiga lena. A sulu mai la le tagata o a mea e fai, e tatau ona laveai le Malo i e ua puapuagatia. A o lea la e malie, o lea e aumai aumai mai igoa. E le faapea la o lea e aumai e molia mai aua manatua foi, ua leva ona ou lapataia. E le faapea na tou fanau mai loa tou iloa. Na tou o aoao, ona tou iloa loa la ea faaaoga le mea lea e te lafi ai i tua. O le a faafefea la ona e lafi o la e la ua iloa foi la e aumai lea o isi faaaoga foi le auala lea. E te fiu lava e lafi e iloa oe. Aemaise lava pe afai o lea e iloagofie lau telefoni, e trace lava e le telefoni maua. E leai lava la se isi e le o maua, o lea ua iloa uma lava. Ua leva ona ou fai atu, ua e ala la ona ou tau atu ia nisi. Foi lele o lea e le aumai mo mea o moliaga, tau uma mai lava igoa. Oi, o lea la ua i luga o le moliaga. La i o mea na o la e foi ave i o i le ofisa o leoleo. Ia ou te le tio foi, aua o latou nei pei ua tete'i, faapea o la e le o iloa. Ia, ae ou te loa tau tua foi, ma le pau lava le mea ua ou fai atu ai, o le tagata igoa ia Aimuu, a. E foi la lea ua ou fai atu ai, o le isi tagata igoa ia Fele Aimuu, o le isi igoa ia Peki Aimuu, a, o le isi igoa ia Ata Aimuu. Ua e maua mai? Ia, o le isi igoa ia Kaimage Aimuu. O lau Minisita foi o le Aimuu. E pe tau i le O lau Minisita foi o le Aimuu. E ala la e alu faalauaitele, ae te i lava ua sau lava ia. Ua sau lava ia tu mai ma tau mai o au nei. Ae aga, o lea na ou tu faalauaitele, ae aga nofonofo ai. O le uiga lena o tagata faapea. Ua toe omai lava latou tau mai. E vaai la i ai le ta, toe omai lava latou ua le va nofo i tua. E i ai le upu foi lele faa-Peretania, truth hurts. E tiga le mea moni. Ia o lea la ua toe sau mai lava tau mai ma tau mai o le a su, e faapefea ona sau e su i inei? O lona uiga e sau la iloa uma loa o le alii la lea o lea sa fai. A ua e sauni lava i le sui pe a sau le sui? O le Malo ia, o le Malo tele. Ia, ma la e, e faapea, ua fia ea ni su e faalala mai. Faalala mai, faalala mai foi le su a le isi mai Tutuila. Ua talu ai lou taofiga o tupe a le isi foi faletupe foi lea na maua mulimuli ifo, ona lea ua taofi e le FBI. Ona ua iloa e i ai mea piopio ia, ia na la freeze ina loa lea. Ua leva, po o le 2002 ea po o le 2003, se taimi faapena. Ia ou faalogo atu i le aiga o le a matua su nei i Tuilaepa lana faigamalo i le miliona. Ua ou fiu e faatali, a. E mo mea uiga na mo mea o tagata foi ua tiga le faalala mai, ae lelei ona nofo ma mafaufau lelei. E te i ua pogapoga e sua ae uma ifo ua toe tikoa. O le tulaga la lena i mea faapea. E lalafi lalafi lava iu lava ina toe omai lava latou ma toe tau. Ae o le tulaga la lena e le mafai ona nofonofo le Malo. O lea ua mafatia, taatia ai au ia ua tele mau faamatalaga e fai. O uila ai la, e le mafai ona uila aua mo mea o mea fatufatu ma mea faavalevalea uma e taumafai e faaleaga. Ia le uiga lena ou te le faamaumauina lou taimi ou te tilotilo i mea o lapisi. Malo faafetai ma ua faaiu ai foi ma le tau mataupu i le aso.